Coloring Book TV, welcome back to di channel, man. Big up unu self, yuh understand? So, yuh know, mi a apologize to unu because a shoulda part two mi shoulda drop dis Friday fi Regret Loving You. But nuh worry unu self, next week Friday fi sure dat a go drop. Yuh understand? So di reason why wi nah drop dat now is because di host who did fi finish part two, di person never did deh none at all, yuh understand? So mi couldn't get no chance fi film da movie deh. So mi coulda just waste mi time pon dat, so mi just film something different fi unu. Yuh understand? So big up unu self. People, and mi see some a unu a comment and a seh di video quality kinda bad, but as yuh always know, wi always asking for a camera. Yuh understand? So, and like, mi cyaan do nothing better to it now. Mi haffi just tek mi time and gwaan and do it until better come or somebody sponsor mi. Yuh understand? So, just big up unu self and just work wid it fi now. Yuh understand? So, big up unu self. See one a di fans dem a talk to. Welcome back to Coloring Book TV, guys. Please remember to like, comment, share, subscribe. Tell a friend fi tell a friend bout di channel, yeah. And di brand new movie yah name The Truth Hurts, and please, guys, watch, comment. Mi waan big up to all a di fans dem weh love and support Chosen and di whole team. Wi love unu. Right deh so. Right deh so. What? Yuh know di code, yuh know, yuh know di badness. From wi seh coloring, yuh know wi have a book. Yuh see, pray. I mean, I seh big up to mi fans dem. Always a big up Top Link, real way. Yuh see, pray. Yeah, done know wi deh a about di work. Yuh see, peeps. Like, share, comment, and yuh know di badness. Though. Right deh so. What? Big up unu self. Nuff love and respect. We're out. Jah know. Jah know mi daughter, man. A so mi love when di two a unu deh beside a mi, yuh know. One pon di left, one pon di right. But mi have some things dem waan talk to yuh bout from a long time, yuh see mi? One thing mek yuh never get fi grow inna mi hand di real way, yuh know. A true because a likkle dutty man. Mi nuh even waan call him dutty. True inna di mi fit now still. Yuh see it? A true because yuh mother used to grown mi some likkle way, used to thief out mi money dem outta mi pocket when mi a sleep. And mi always a teach him bout dem style, seh dem nuh right. So yuh see, true yuh nuh really waan tek no talk from mi, cause yuh know seh from him deh a my foot, him haffi go by my orders, yuh know. Cause mi a spend all a him money and sitten, yuh know. Yo, mi did love her, yuh know, man. Daddy, yuh never love my mother too. Yeah, I want to hear, what yuh mean? What yuh talk bout? Coulda ask dat. So yuh nuh know seh a hide yuh mother hide one day when time mi and him catch up. When mi a tell him seh certain things him haffi do a road, cause him a big woman and him have a daughter now. Yuh see mi? Mi a try fi turn her into a real woman, and she nah listen. She a ning, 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 inna mi ears. Yuh tell mi story, Daddy. And a kitchen mi go in and left yuh pon di veranda, and him tek yuh up and go, yuh know. A sitten mi a look bout fi yuh and her, yuh know. But a nuh dat, a nuh so she tell mi story, Daddy, cause she mek No, she nah go tell yuh dat. Yeah, she mek it sound like a seh yuh left mi because yuh did have woman wid her and then What? Yeah, dat she tell mi, Daddy. Mi Nothing like dat. And one reason mek him nuh go wid her, mi next daughter too. A because she always deh round mi. Mi nuh know wah wid her, so she just always deh behind a mi. Yuh see mi? So if mi inna di kitchen, she inna di kitchen too. If mi inna di bathroom, she inna di bathroom too. Sometimes mi haffi a send her out. She did really, really love yuh though. She always talk bout dat. But yuh used to love round yuh mommy. That's why yuh mommy get fi tek yuh weh outta mi hand. But mi glad mi have di two a unu yah so, yuh know. Nice to deh round yuh now, Daddy. Mi nah lie, mi feel nice. Yuh always love di vanilla tea dem when time wi a grow up, yuh know. Man, sir. And yuh always love di chocolate tea, yuh know. That's right. And it come like a same one when yuh come. Nice and she very welcoming. Mi glad fi deh here. Oh, yeah, man. Finally deh round yuh. But see, my blood, yuh know. My blood haffi nice. Yuh see mi? True, Daddy. A wah deh, man? So wah gwaan fi yuh mommy? She good differently? Yeah, up deh find husband and married and sitten. Bwoy, mi waan upgrade di thing still, yuh know, mi daughters. Yeah, get one likkle brother. Mi waan upgrade di thing still, yuh know, because mi want to have a better future, yuh know. She always seh she love yuh different though, like yuh nuh come back to her and sitten. Mek him trick yuh up, man. Nuh mek him trick yuh up fi come tell mi nothing fi trick mi up. Cause mi know dem style, mi used to dem style. Yuh see mi? Wah mi a seh? Mi waan get a bigger future fi unu, yuh see mi? Yeah. Want unu look pon mi when time mi a talk to unu. See, pray. Mi nuh waan no stick broke inna unu ears. Yuh see mi? Yes, Daddy. Nuh want unu have no man pon unu head. No, Daddy, no. The future is the future. The future come with richness and vanities. Yuh see mi? Yes, so people can look up to unu. And yuh legacy fi true, Daddy. Yuh understand wah mi a seh? Yes, Daddy. Mi seh if unu understand wah mi a seh, yes, unu nuh talk to mi like unu hungry. Yes, mi nuh just go unu something fi eat. No, Daddy. Want to unu. Talk to mi nuh, man. Yes, Daddy. Now watch yuh pray. Wah yuh want become in life? Mama seh. What? Wait. Stop laughing with mi when mi a talk to yuh about the future. This is ain't no joke. What yuh want to be? Yuh know what? Mi soon come back to yuh. Make sure when time mi come back to yuh, don't answer mi. Don't answer mi. Yeah, yeah, make money fi yuh future. Give mi a minute. Give mi a minute. So nuh haffi work. 'Cause dat I always tell yuh. Yes, mi a go make money fi yuh future. Dat nuh mean to seh yuh nah go become something in life out of yuh mind. Mi a take over family business. So dat mi did always seh, Daddy. And mi better at dat, Daddy. 'Cause yuh know mi a more people person. Take over family business. Yeah, woulda run a fishing company and mek it have different, different branches instead of have one boat. Yuh have, so, mi waan do it. And my business, boat, Daddy. Unu a pree pon unu head. And mi also waan be one teacher. Listen to mi, man. Listen to mi, man. Mi teach unu this, man. Yuh see the future, unu haffi try to get something inna your name differently from my name. And like yuh a mi son. Listen mi nuh, man, if unu a did mi son, mi coulda seh risk her and go unu business inna unu hand. So we nuh yuh daughter? But yuh pree nuh, man, when unu married and a go my name unu have again. Mi nuh know if unu will change unu mind and switch up pon the family dem time deh. No, keep yuh last name, Daddy. So what yuh pree? What yuh pree, man? A joke mi a mek, man. Mi just deh go see wah unu have fi seh, yuh see mi? I see yuh pree. Oh. Must mi done, must mi done put unu pon the wheel already and everything, yuh know. Mi did have tell unu, yuh know, surprise. I see yuh pree. So unu good like gold. 'Cause no bwoy can't have my daughter dem a deal with dem now weh a road, yuh know. That's a risk, yuh know. Alright, what yuh pree? Nuh a go have a drink or nuh a go shopping, go to the mall, KFC or what? Shopping, of course. Come on. What? Yes. Oh, my daughter. Seh, sis, mi did miss yuh, yuh know? Mi did miss yuh too, girl, 'cause mi always hear bout mi little sister. Mi always see picture and something pon. But yuh know, mi never get to meet yuh. Mi glad fi deh round yuh, girl. And Daddy so nice. Daddy nice, yuh know, mi love when he, I want nice girl dad. Yeah. Mi can imagine. So the slippers are clean? No, let mi see the wipe off it, yeah. Then when mi done, mek mi wipe off it. Mi deh look bad to mi. I can't go pon the road, so sister girl. Not at all. Yeah. Yo, mi pickney. Daddy, what yuh a go with that deh? Yuh know seh, a this a mi kinda come for. 'Cause mi a go pon a cruise today. Unu know fi mi business weh mi deal with, yuh see mi? Yeah. Yuh see today, a three set of people mi haffi carry out, yuh see mi? So mi nah go come back today. Yeah. A tomorrow before unu see mi back, yuh see mi? Yes, Daddy. But ah, that too long. It's true. It's true. Yeah, mi a go miss yuh. Normal pree dat, mi know dat, man. But mi must seh mi haffi mek him money, so him money upgrade and thing. Yuh see it? Yuh see through the hard breeze and the rain dem waan fall from weh day. Yeah. Be a big stone inna a little lane, which a mi used to come through, which a mi hide mi boat one a dem part. Yuh see mi so? Oh, oh. Mi haffi come fi this, so mi always. A this a mi power, yuh know. Fi mek mi thing go out deh and do it the real way, yuh know. Mi a tell yuh. But bwoy, fi mi second one, mi a look fi him, mi nuh even know weh him gone. Oh, Jesus. Love ride up and down with man pon bike, yuh see. I don't even know weh him gone. Him better mek sure him reach mi foot before. Yeah, yuh know yuh love hang out and shop down deh so, Daddy. I go deh down deh and gone with the bwoy dem, yuh know. Yeah. Always waan deh pon bike, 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 bike. Love bike, yeah. That normal pree. Watch yuh pree. Yes, Daddy. Have a money down inna the car, yuh know. Mi waan left go now. Yeah, yuh can't, no, sister. Wait, mi a wait. So mi go on this a 300,000 and nuh bother go braff out it. No, Daddy. 150 fi yuh, 150 fi yuh, yuh know. Yes, Daddy. Yuh hear mi seh? Yes, Daddy. Alright, unu come on, come on inna car. Come on inna car. Come on inna car with mi. Where yuh slippers deh? Mi don't want my slippers. Come on, lift up right now. People a ring mi phone. Wait, Daddy, mi hold for my pocket. Put on that man, a money, a money we a deal with, no man. Daddy, but yuh slippers. Mi late. People dem a wait pon mi daughter. Come in, man. Where yuh come, Daddy? Come, man. Daddy, yuh want dirty foot pickney dem pon road. And yuh rich. Yuh think yuh want people look how no way, so nuh fi go pon the road dirty. This a piece of money yuh want mi fi mek. Eh? Yuh know much a dem deh unu a get? A true, Daddy. Alright, sis, mek it, mek it. Put down that. And get up and come. Alright, we come. See, man, hold this. Carry down this for mi. Hold this. Hold yours and yuh hold yours and carry down this for mi. That's what man make carry the man. From mi see yuh face, mi know seh yuh stress out. Mi nuh understand how Daddy just gone. So normally when Daddy go, Daddy come back, girl. From dat man step foot pon di boat and now him cyaan reach back. Something wrong. Yuh hear seh missing, missing. Yuh hear seh, we hear all different type of story. Mi nuh know weh fi believe. Mi nuh know, mi a fret, girl. 'Cause normally Daddy come back within at least 3 days time. Exactly. And now a 1 week now, and him still cyaan come back. Mi wonder nuh, kinda wah really a gwaan. Wah yuh think we fi do? We fi go a station? It mek sense because we nuh hear from him. We nuh see him boat, nothing at all. So it mek sense we go a station go report it or something because things cyaan just go down like dat and we nuh do something bout it. This a nuh like him. This nuh feel safe. Something feel off, mi a tell yuh di truth, sis. We ever call him phone and nah get him. It go straight to voicemail. Yuh know Daddy a somebody answer him phone, even if him nuh have signal. Once him inna which spot him can mek a call, di first thing him a do a call we. Exactly. None a dat nuh gwaan. None a dat nuh tek place. Wah we a go do? Very strange. Better we go a station. We cyaan just siddung and a look so. And dem a police seh dem is no help because when I go to dem nowadays, dem tell us seh, exactly, dem tell us seh dem a go do this and dem know seh dem nah do it. It mek sense dem never tell us seh dem a go do it. This nuh like mi father, girl. Something wrong. Something wrong, Daddy nuh stay so. We haffi go figure it out. Mi feel like we fi go station and then try tek it from there. See wah dem a seh. Again, no, dem nuh really care if it true, but we hear wah dem haffi seh. At least we mek a report inna di system, so we mek a report. She don't know seh mi a think different right now. Look here. From Yuh think all type of things fi true. From yuh small, yuh just lie. Oh, yuh never yet can talk di truth until today day. Sis, mi a try fi change. We nuh bother talk bout dat now. Yuh know mi always a tell lie and something. Mi a be honest wid yuh now. We a talk bout Daddy, dat important. Mi a try fi change. Now Daddy gone, him nah come back. Change. And New Year now. Mi nuh tell much lie from di year start. Oh God, sis, nuh gi mi dat look deh. Yuh must see some form of improvement, man. Di amount a something weh yuh tell mi, mi go a road and hear different something. And mi know seh a lie yuh a tell, 'cause mi know yuh from a long time. We grow together. We a sister. Sis, dat a true. But see, at least mi a be honest, 'cause dat a di first step. Mi a at least admit seh mi always a tell di lies, 'cause yuh know mi nuh admit nothing fi purpose. Mi a try, man. Just gi mi a chance and watch mi. Watch mi from now till April. April? Alright, dat a too much time. But a look, alright, end of February. Mi a change fi true. Mi a stop tell di lie dem, 'cause it nah reach. So right now, Daddy mi concern bout. I mean, know yuh a pree deep, but nuh pree too deep. I will just go up and Yuh mean nuh pree too deep? Mi know yuh a Daddy's girl from morning. Mi nuh love Daddy like how mi love Daddy, yuh know. Mi know, mi know weh yuh come down bout him, but we go a station, as mi seh, 'cause this nuh look safe, it nuh feel safe. Something just feel off. Mi know yuh feel it. We don't normally hear from him already. Like, di house just feel a way, yuh know, when yuh deh and sitting. I don't know. Something just feel scary. Come on, we go down a station. We know. Right now. Come on then. Babe, yuh see mi deh a call yuh phone? No, no feel it. What? No, I feel yuh ring. Feel yuh ring? I hear yuh ring. No, it deh pon silent. Well, a down a station mi a come from, so mi and mi sister, mi deh a call yuh fi tell yuh. Mi go file a next report bout mi father, bout missing, because a 1 week now, mi nuh know wah fi do. Normal, mi father woulda call mi. And him even a seh to mi seh if mi sure seh a pon di sea him missing or something, because dem a seh dem nuh hear nothing bout nobody missing a sea or wah. Mi think mi haffi seh, man, 'cause dat day deh when it happen, mi not even deh a work. A yard mi deh. Dem even tell mi seh dem Mi go out and somebody call mi and seh him nuh come in back or nothing. Dem tell mi seh dem send one search team, I think 2 days ago, and dat dem nuh see nobody, dem nuh see di boat or nothing. Oh, no, this is Yeah, man, right now mi stress out. Mi a work wid di father how much years now, yuh know. first kiss yuh ever, yuh never go a see and come back. Yes, mi not even know what fi seh right now. Yuh just have to keep yuh faith, yeah? Mi just know seh mi deh yah wid yuh right through. Mi nah leave yuh side. Every night mi go a mi bed from yah, mi pray. Mi pray every day. Mi just waan get up and then him just come back. Mi just feel seh a something him gone out deh can do. Every day mi hope. But from weh day still, mi and him deh a talk bout seh a nuff people bad mind him. A nuff things him have. Look how much boat him have and so. A nuff people a bad mind. Look pon da house, big old house yah him have and build. A nuff people a go seh, yo, him have too much things and, oh, him have so much money and money. People bad mind, yuh see mi? Di man work. Everything weh mi father have, a work him work hard fi it. Him try fi give mi and mi sister di best out a everything weh him have. Him make sure seh wi get everything. Wi nuh short a nothing from growing up, from wi likkle a grow come up. Him make sure seh wi get everything. Honestly, mi nuh want nothing fi really happen to him, 'cause di best father-in-law and mother mi ever have. Mi nuh want nothing fi happen to him, and him a one good boss too. Him know fi talk to people and everything, so. But day nuh made dat happen. When yuh nuh have, yuh make sure seh yuh get it same way. Exactly. And him nuh corrupt and him nuh bad mind nobody fi nothing. Yuh see pickney a walk pon road now and just call dem and give dem things. Just, yuh know, someday, yuh be early and so. I want something fi eat. So mi go cook something fi yuh. Yeah, yuh can do that. Lie down and just relax. Mi want look. Yuh can come keep mi company when time yuh done. Babe. Hi, Chris. Kinda stressed out. How yuh deh so long? Mi just a come from down a station. Mi and mi sister. What happen? Gone over, gone cook and something. Mi like, wi go mek one report because yuh see a 1 week now, mi father nuh come back. Something, mi feel like something wrong, babe. Right now, mi stressed out. Mi nuh like that feeling here at all. Come on. Yeah. Yeah, look see nobody a look for. Babe, yuh know seh mi nah tell no lie. Mi inna di street, so I know something coming down. And Yeah. Run some program. Yeah, decline this or something. Run some program. And when mi a get fi hear, somebody drown yuh father. Drown mi father? No, babe, no, no. Somebody drown yuh father. Listen to mi, I seh, no. Listen to mi, I seh. I don't believe that. Listen to mi, I seh. I'm hearing from a good source. Right now, yuh can call it dead him dead. 'Cause drown him, drown him. Yuh see dem hide it, 'cause one a dem things. But if mi ever find out a who, yuh a go hear bout it. So, yuh know, see, I feel a way, but nuh worry. When mi deh pon di case, and I try to figure out everything. Just go and keep strong. I know some deh pon di case, so mi a go deh fi yuh. I like how yuh feel. Yuh know, mi love mi father. Mi nuh like how yuh feel. Mi sure about that. Hold on. Mi mek a call. Call, babe, call mi sister. Call her. I know, so she mi do a call for. Yuh know mi love mi father. Mi nuh really want believe seh that happen to him. But mi can't take the stress and the depression. A Davin, mi out a Big Tree. Father foot now. Alright. See him a come. But babe, mi know seh yuh feel a way. And mi feel a way too. Matter of fact, mi can't tell yuh seh mi feel worse than yuh, but mi feel close to weh yuh feel. No, babe. 'Cause a yuh father and everything too. So don't worry about it. No, man, we need go in and come back. And even if we must spend extra days fi just mek extra hustlings and a call and seh something. Babes, see mi living good inna di street. Mi sure seh a that gwaan. I just, mi don't get one name yet. Just give mi some time and mi go find out a who. Baby. Not even tell di police dem, though. Dem go and do something. Dem nah mek no sense down a di station. Can go down deh, dem can't assist wi. Dem can't assist wi. Dem nah use. Dem a seh fi come back. Mi see a gwaan. What happen? Babe, tell her. Come on, fi tell her. Tell her. Tell her. Let mi see a joke this, please. And mi father. As mi a tell her, mi get one strong, strong source of somebody drowning. What? Of somebody drowning out a sea. My father dead. Yuh sure, Janelle? Yuh see, nuh dead, wi nuh sure, so wi nuh sure. I feel like I tell. Sure, sure, sure. Which way? Sure, sure, sure. Sis, wi nah go just seh him dead, so wi a try fi do what wi can do fi get as much information. Like him dead. Wi nah call it so. Yuh better make sure, Janelle, 'cause Bredda, if mi nuh sure bout nothing, mi sure seh somebody try drown him. Somebody try drown him. Alright. Sure bout dat. That's what dem seh. Believe dat. Nuh seh dat. Mi nuh believe dat. Mi link good so. Mi sure bout it. Well, who coulda drown him now? Dat mi a find out. And mi find out, dem a pay for. And boss, mi nuh soft, yuh know. Everything alright, sister. Everything alright. Mi nuh believe dat. No, mi nuh believe dat. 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 Come, wi a come go up. Wi a come go up. Come on. Mi nuh believe dat. Yeah, come, wi a go up. Just stay strong, sister. Just stay strong. Yuh a sleep off di place? Yeah, babe. Mi just didn't really worry bout mi father. Mi nuh know. Yuh don't worry bout mi, man. Right now, mi a go pon di road, go do some digging. Babe, mi nah think bout something, right? What dat? Mi nah think, like, mi father, him always seh if nothing do him, but him still nuh lef no will. And if him really, really dead fi true, who a get di place and something and a mi and mi sister? And mi know how, mi nuh know. But mi a get, mi have one likkle idea come to mind, look, mi haffi get something, yuh know. Can spend more money pon she than mi, 'cause she bright and mi good. Yeah. What kind of idea dat? Eh? What kind of idea dat? Weh yuh seh yuh a do? Weh yuh seh yuh a do? Mi waan calm down first before mi talk, but because mi still, mi mek mi feel like mi waan bawl, baby. Mi head a hurt mi. Mi just nuh waan come to yuh, baby. Mi a go pon di road. Mi a find out something. No meds, all a dat right now. When mi come back, mi a reach out here. Alright, baby, give mi a hug. Alright, be safe. I'ma love yuh. Be safe. No, go. Come back, mi chat, babe. And put something by di time yuh reach back here. Just take your time, man. If yuh nuh feel di vibe, mi buy something. Alright, baby, mi text yuh for anything. Alright. Alright, my baby. Yeah. Remember this here drink yuh get fi energy and tek things off yuh mind, yuh nah drink it. Drink some a this, man. All di food, mi look bout di food and yuh nuh waan eat no food. Yuh just hold on, put in yuh microwave, so it's supposed to happen. It's my father. No, man, but just Oh, no. Just bear a likkle bit, man. Just hold out. Know it hard, it nah go easy, but just know seh him always love yuh. Him anywhere deh, him love yuh same way. Can't believe seh somebody drown him. But seh I do this a wicked, 'cause mi nuh know my father nuh people in a life. Till this morning, mi get a call and di captain pon di boat a tell mi same thing. And now dem can't find di boat. And dem can't find him body all now. Dem find him hat and something, so yeah, a drown him drown. I nuh think nobody a go out deh so, mi go out and see. Dem go drown him. And dem seh a him alone lef pon di boat also. Push. Come lie down. No, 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 baby. So, I'm take out di food fi yuh eat. 'Cause yuh just weak from Monday, yuh nah eat no food. Yuh understand? So, hear wah mi go do. Mi a just put some gas inna one a him boat dem, and mek wi go out a see, 'cause yuh haffi find him body or something more fi him, otherwise when him hot, but dem find him need him body or something. Just hope and pray seh him deh pon some island out deh lost or something. Honestly, so, come on. No, come. Come on, man. No, come, just go on now. Alright. Yuh sure yuh a go alright? Yuh alone deh? Alright, alright. Just go on. Yeah. Mi carry back something fi yuh fi eat. Yuh didn't eat yuh food, eh? Please. No. Alright. Yuh know mi nuh alright. Mi nuh know wah fi do. Boyfriend just gone pon di road. Him seh him go try look wah him can do, but dem must get one boat and put gas inna it and go look fi him. Stress out. Girl, mi more than stress out. Mi just cyaan stop bawl. Mi just find myself a bawl, bawl, bawl. Mi a tek off weight still. I'm from I'm not getting nothing. Cyaan eat, girl. Mi nuh have no appetite. Mi nuh like dis. Look how long, look how much years mi nuh see yuh from primary school. Yuh know mi live wid mi mother. And mi nuh get to grow up wid yuh and see yuh, and now wi come back round now, yuh build a relationship and everything a go good and then it just disappears. No. No, wi haffi figure something out. Wi haffi figure something out. Mi nuh know wah come back already. No, when him come back, I mean, no, mi just cyaan bother. Mi just, girl, mi boyfriend have nuff link, so. Mi boyfriend have nuff link. So, wi go mek one and two call and check around and just mek something happen so wi can get some information, 'cause dis mi cyaan hold on no more. Mi cyaan hold no more, sis. Mi a come go, but mi just come check pon yuh, but I cyaan hold no more. Just gwaan all out, seh mi love yuh. Mi see yuh seh yuh boyfriend soon come back up. Mi nuh like when yuh deh over here alone, yuh know. 'Cause yuh know mi strong, mi a G, but mi know yuh love daddy extra. Then dem tell mi when him a come back, but him seh him a go Oh, yeah, alright, just hold on. Mi a go back. Mi a go back. And mi boyfriend gone pon di road and him a bring mi something fi eat, and mi nuh have no appetite, but him a try force mi fi eat. Later, sister, I love you. Yuh feel better? Babe, I'm glad yuh come. Mi buy one food. A yuh mi buy fi, but Wah yuh buy? Mi buy out a corner bar. Honestly, mi glad fi di food, but mi nuh have no appetite. Mi nuh know. No, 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 no. Baby, know mi nuh normally smoke and Yeah, I go eat some. Alright, right, right, we are. Yeah. Mi nuh have no appetite, baby. Know mi nuh normally smoke. Mi just feel a tremble. Mi feel cold, babe. Mi understand dat. Mi go pon di road and I mek some. It's like mi cyaan hear nothing substantial. Di only different info mi find out, him did go over di road, him did go over, mi nuh even know wah yuh call it, so di side weh let off di tourist dem. 'Cause mi hear seh some tourist in deh a car. And him drop dem off and go back out a see di one bredrin. But from dat dem cyaan hear nothing. From him and di bredrin. So wah mi a try do now, I just figure out a who. Or might be, mi nuh know if a two a dem or if a bredrin set him up or something, but Maybe something go down. Something go down. Mi feel it, mi feel it inna so something go down. See how dat happen. Please just pull, baby, have link. Pull couple strings and mek something happen. Mi nah stop, swear. Mi nah stop. Mi haffi find out a wah gwaan. And yuh father haffi get justice. We need justice. We haffi get justice. We need justice. We can't, it can't go so. It can't go so. It nah go so. Babe, remember mi tell yuh, yuh know, mi nuh really grow wid mi father, and mi mother mi grow wid, babe. Sister, mi a seh, look pon mi. Mi promise yuh seh it nah go so. If a di last thing mi do, it nah go so. Just believe inna mi, a seh. Just believe inna mi, a seh. Mi a mek one promise to yuh. Baby, no, mi nuh grow wid mi father. Mi nuh grow wid mi father, mi mother mi grow wid, and mi just a get used to fi deh round him now. And since mi grow round him, him show mi so much love, yuh know. Him kinda mek up fi di time when him miss out, and then him just go weh so, him just go weh so, mi just a get fi know him. Like, how this feel? Life can't buy back, but him memory go live on inna yuh heart, and if justice did haffi get, it a go happen. Babe, we haffi get justice. Mi sure bout dat. We haffi get justice. Sure, sure, sweetheart. Just believe inna mi, a seh. Mi a go back pon di road tomorrow, and mi a mek some new link. And every day mi go get some new info and mek yuh know wah a gwaan. Please. Yeah, mi a seh. Please do it. Can do fi mi. So mi a go in now, yuh know. Yuh a promise mi seh yuh a go at least try it. Mi try, baby. Mi Matter of fact, try. Come on now. Mi try. Go on. What happen? Well, mi deh out deh all long, mi go far, far, far out. Mi go pon island, in Booby Cay Island, and mi nuh find nothing when I search hotel. Still nuh find nothing. Not even one likkle track or nothing? Not even boat, mi nuh see or nothing. Nothing mi nuh see. Just go and hold out. Mi a go out deh tomorrow. Now. Mi a go out deh tomorrow again. Mi nah give up so easy. Mi a go out deh tomorrow. And mi a mek it point a mi duty seh mi go out deh early, early. Mi a carry two jug a gas. 'Cause mi run out. Today mi just buy gas put inna it. Mi nah carry no jug a gas. So tomorrow, mi carry two jug wid mi. So yuh know mi a go far, far wid mi this time. So yuh know seh mi a go far, far out. Mi a do this because yuh know mi love yuh already. Mi love yuh. Mi just want yuh to be happy. I appreciate what yuh a do fi mi. Mi can't find mi father, yuh a help mi look. Thanks. Mi nuh know if yuh want come wid mi tomorrow, but if yuh want come, yuh just mek mi know. 'Cause mi only lef out around 5 o'clock. Mi nuh want go if unu go find him, but if unu go find him, or if unu go find him dead, mi a go, mi a seh mi a drop down over deh. Mi understand, man, mi understand. But, weh yuh a do, yuh know? No, no, mi just stay a lie down deh a wait pon yuh fi come tell mi result. But a this, a result. But mi nuh know what fi seh right now. Mi stress out. Mi nuh eat nothing from yuh gone. Mi go out back food fi yuh. Oh, no food. Yuh can just eat something, eat something fi mi, please. And get some strength. Alright then. Mi go out up yuh food now, yeah? Just eat something. Just lie down here, mi a come. Hello? Who is that? Michael. Michael? Yes. Mister Michael, man. Come inside. Alright, no problem. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon. How are you doing? Yuh nuh know mi? What yuh? No, sir. What a man change up? Yuh know seh yuh remember mi, man. What happen? Yeah, man. My school, big up yourself. Alright, so yuh want mi talk here, so, or No. Mi nuh know weh yuh come bout. Yuh can talk, anything yuh Alright, so, basically, Yuh know seh yuh father did done, did a talk to yuh already, seh him woulda will di place to yuh, understand? So finally, everything come through now because him did a work pon it inna di process. Yuh understand? So, him lawyer deal wid everything, as yuh know seh mi a one a yuh father best friend. Understand mi? Right, and understand? And now dat none a wi nuh know seh, wi nuh know if him gone fi true, but it stink inna di street seh dem drown him, yuh understand? But wi cyaan find him body, but wi nah go really go pon di topic deh. Alright, so yuh father did, yuh can shut dis, right? Yeah, close it. So, yuh father did seh fi give di will to yuh, yuh understand? And all a him wealth, yuh know seh a yours. All a di money weh inna him account, everything, him business, him boat company, yuh understand? All a dat woulda definitely go to yuh, yuh understand? So, him did a seh him never really want yuh down inna di location. A seh if yuh woulda waan sell di house, yuh understand, and him did have one house a Portland, so if yuh waan go up deh go live, or mi nuh know if yuh waan rent out di whole a yah so and get di money, although yuh know seh money done did deh already, so. Just it come fi mek yuh know wah a gwaan. Yuh understand? So. So, Mi hear him a talk seh him have one, mi hear him a seh him have one other daughter, but di man a run weh wid him for. A she dis? That would be me. Nice meeting you. What is your name? I'm Chosen. Oh, him just seh something like your mother run weh wid yuh from yuh likkle, so him nuh, Yeah, I grew up with my mother. Like that or something. And I recently got to meet him and we started building a bond before all of this happened. And yuh know seh, mi tell yuh di truth, when yuh father get di trip, yuh know, mi tell yuh father seh, come in, man. 'Cause wi did fi go a Mobay, yuh know. 'Cause yuh know seh mi deal wid di Juta tour business. Wi fi go a Mobay and wi fi go pick up some people at airport, and him a seh, no, man, him haffi did deh. And mi a seh, dem deh people deh, a only when dem cyaan get boat, dem deh boat, other boat dem come to yuh. Yuh understand? And from dat, mi cyaan hear back from him. Yuh understand? But as mi seh, lawyer did a deal wid dis, and it come through now. So, mi nuh know how yuh and yuh sister a go work it out. Yuh understand? Unu haffi try and And mi sister, dis man nuh good. Alright. Alright, so big up unu self and sorry fi unu loss. Yuh understand? And mi hope, mi nah go tell unu seh fi tek it easy because mi know seh losing a dad, yuh understand? It's very hard. So all mi can try fi seh, unu just try and stay, yeah, unu just try and stay strong. And we stay together. Yeah, mi like how unu a build di bond, so unu just build it. Yuh understand? 'Cause unu nuh have no father, so unu just build it and live good. Alright. So, big up yuhself again, yuh hear? God, big up yuhself. Alright. Big up yuhself, yuh hear? Alright, take care. Alright. Can lock back yuh door, yuh hear? Alright. Alright. I'm glad you get it, girl. To be honest, mi sad and happy at the same time. Happy seh mi get. Happy fi yuh. Look here. Mi know mi look sad because true, yuh know seh, but I seh go. Look here, alright. The reason why is because I know seh never grow around daddy or anything, and we never have no special bond. When I come down, I always have your boyfriend, and once in a blue moon I come over here. But yuh know seh anything a mine a yours same way. That's true, I know. I know. Mi happy fi yuh. Mi happy fi yuh. 'Cause mi know yuh put it to good use. Mi know mi happy fi yuh. So downstairs, daddy always seh downstairs and come out, yuh nuh sleep in the room upstairs. No, he left up here and give me a stay downstairs. Okay. So, I get everything now. Mi happy fi yuh. Well, everything. Mi never know seh dis a day woulda come. At least mi niece and dem, dem have nice place run up and down, yuh know. So mi seh go. Mi happy fi yuh, mi know yuh put it to good use. 'Cause yuh can improvise pon it and make money same way. And yuh know mi a genius, yeah, talk ideas. Yeah, talk like seh a mi alone inna it. Yuh inna it wid mi, so you're my sister. We got this. We got this. So we have to plan burial and something like that. I know him body. No, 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 I know we can't see nobody. So I know this hard. I just feel weak. And when the funeral with him picture? I feel like something, girl, something for some little closure or something. To be honest, mi nah do no little cheap nothing because yuh understand. Yeah, 'cause yuh know respectable man like coming to, so we have to do something nice. And mi have big wealth and stuff, and I go use most of my money put towards the funeral. I'm gonna take my burying with money also with some nice, you know, my stuff with him gold. Well, so you have a sentimental thing, 'cause you know him love him gold. God, I trust that boy when he ready. Girl, you know him love him gold and something, and him love dress up and something. Hot boy, and Well, mi think we might do, as dem seh, the house, when the house a corner fi mi, so Mi think we just move go Portland. Yuh bring yuh boyfriend, bring my boyfriend, and we live as one, as one big happy family. Because mi nuh waan deh down here see what happen to Daddy, then seh a people kill him. And this yah house yah, yuh just sell it and done. Yeah, but money, invest inna one business. That sound like a one good idea, 'cause memba seh it a likkle bit sad fi up here, yuh know, and we haffi go process it. We still a process things and everything. 'Cause each time we look pon the place, we go downstairs and look down there. Memba him. Memba him. Normally, mi waan go downstairs, a Daddy that. Oh yeah, go. Oh yeah. Him ever have something fi seh. Ever have something fi seh. Right, well, that's a good idea. We can live as a happy family and raise the kids, my nieces and nephews, 'cause mi know yuh boyfriend waan gi yuh pickney and something. And see if my man look fi get married and something, though a bad man chip him come out, but him have love inna him, girl, so mi know seh him soon waan married, 'cause him a tell mi bout baby and ray, ray, ray. Yeah, no. Yeah. No, that's not, yeah. Mi waan laugh, but sister, no. Mi love yuh still, and mi glad seh we deh fi each other, and God still got we. We got this. We got this together, sister. Ah. Hush. Mi a come over here. Mi come lock yuh door, sis. My brother, yeah, yuh want mi brother, like, alright? Damn, just a come from out a sea, yuh know. Yeah, hold out, and mi and sis just a talk bout the preparations and stuff we haffi go make, because the man come and read the will and him left everything give mi likkle sister, and mi happy fi her, so yuh haffi just try fi everything. Yeah. I was going to tell you, but she done tell her. Sorry to break the news. That's how it go. My sister, mi happy fi her. Actually, yuh never in a picture, no. Mi know, 'cause mi nuh really grow up with him, just recently come round. No, sir, mi nuh feel no way. I just normal pretty happy fi mi sister. And mi glad we can finally try to get past this instead of we deh yah more and more and more and we nuh really, yuh know, some form of closure. So, yeah, man, mi deh yah. Just take care of yourself and go and hurry up and cheer up, seh yuh love. Alright. Yeah, man, mi a love her, man. Alright. Oh. Oh, God. So, yuh know, how much yuh get? Everything. Everything. The boat company. Boat, everything. Yes. The house, one house at Portland and the world. Yeah, we a go left run off the boat business. Yuh can run in, 'cause yuh know seh mi know about dem something deh. Well, I guess yuh a go run that then. No, mi can run that, man. Mi have to open the table, but mi see mi name right there, yuh see? Oh, oh. Yeah. Everything ready. Well, to be honest, mi happy and sad at the moment. Sad seh mi can't find mi father same way. Same, man. Happy for what mi get. Still nuh find out, yeah, I know. Just, I know mi tired. Well, mi think mi a go sell the house here. Mi a go move go the next house at Portland. And it, sell that house here? The house at Portland even bigger than this here. I look way better. You know much that house there, like, 30 million? Yeah, mi a go sell it. And mi a go keep the money and invest in our business. Mi and mi sister, mi sister boyfriend a go move and we a go live as one happy family up there. Well, that woulda good. Yes. That think smart. I like that, I think. You know? If yuh help mi think too, yuh know. Yeah, man, mi a help yuh think, memba seh mi hear right and mi a answer. So, starting from, I think, tomorrow morning or today, we gonna start look sale for the house. Yeah, man, we can take some picture of it and post up on TikTok and dem really. So, you can start advertise and seh, so, yeah. Yeah, what do you find now? Yeah. Start get dem something yah packed up and stuff because mi nuh waan deh here too long because mi know seh people bad mind and stuff. You understand? Oh, mi nuh haffi get too fi rest. Come on, man, get up, man. Early this morning, left home, I'm tired. Get up, man. Come. Tired, man. Get to work now. Come on now. Alright, so yuh a go use your phone and take in the bathroom, the kitchen and stuff. We a go and clean up in here so you can take more picture. Put this up there for your bed. Babe. I don't know. Nuff things. Like what so? Yeah, that day yuh never guess what happen. Yuh can't even stand, yuh have to stand up. Babe, mi a come from mi sister and it will come true, yuh know. It will come true. Him man lef everything fi her, babe. That's why it's in already I mentioned already. Yeah. Then him lef from week before him dead, babe, and him lef everything, him house, him car, everything gi her. Him all have house a next place a Portland, and mi never know that. Babe, remember seh mi tell yuh seh, yuh know, a likkle bit after mi meet yuh, yuh know, fi all a dem years, a likkle bit after mi meet yuh, mi father start come back round. Fi all a dem deh years deh. When mi likkle, mi mother, him never really spend pon mi, but yuh know mi mother really raise mi, babe, as mi always a tell yuh, and so mi mother raise mi, him nuh get fi spend no heap a money pon mi, babe. So a run a father run off from yuh? No, him nuh run. My mother run off 'cause dem lef. So mi understand, yuh know, but later inna di picture now, him waan come round and seh if she nah mek him see him daughter and ray, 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 and a so come wi start link back. But mi a tell yuh di truth right now, di truth hurt, yuh know, babe. Di truth hurt mi to mi core fi know seh mi understand seh, yeah, yuh nuh get fi spend nuff time wid mi and bond wid mi like how she grow round yuh, but it how wi have di same last name, mi a blood too. And him lef everything gi her, babe, right now mi come up, yuh know. So weh yuh a go do? Yuh and yuh sister chat bout it? Mi nuh talk to her right now, mi nuh treat like what she a seh, no, mi nuh deh pon dat, yuh know. Cha, cha. Mi nuh deh pon dat, a darkness mi a pree right now, babe. Mi a tell yuh di truth, di truth a hurt mi too much right now. What kind of darkness that now, sweetheart? Yuh fi kill her, babe. Babe, di house alone, just di house alone weh she live inna right now, yuh know, babe. Over 30 odd million dollar, babe. Yuh know what wi can do wid dat? Amount a life wi can live and mek wi That's some serious money fi true. Wi can hold pickney dem and live inna big house too. She a come talk bout dat wi go fi di next house go live as family and ray, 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 'cause she get everything. How dat will benefit mi? So, yeah, yuh and yuh sister good dem way deh, or yuh just want everything fi yuhself? Right now, when mi see it, corruption tek over because him corrupted, babe. Him corrupted. Mi a yuh pickney too, yuh know, mi and yuh have di same last name, babe. Right now, wi have to go do something to mek yuh go pon di will. My name, because wi have di same last name and wi first name kinda close. Babe, wi have to go do something. So weh yuh pray? Mi want everything. Weh yuh pray fi do? Mi tell yuh seh wi have to go kill her. Wi have to go kill her, babe. Mi nuh feel good bout this. Mi cyaan live wid this a truth. Mi have to live wid one different truth. Mi ask a serious question. So yuh waan kill her fi real, fi real? Just talking. Yeah, mi have to go live wid dat rest a mi life, 'cause much years mi go. Yuh know weh mi do a night time, yuh know. Mi tell yuh this. Yuh see, if yuh mek she dead, di blood will deh pon yuh hand. See, everybody weh mi get rid a, di whole a dem voice inna mi head a night time. And mi nuh sleep. But that's why yuh see bag dem under mi eye. So yuh ready fi dem life deh? Babe, mi a tell yuh di truth. Mi tell yuh di truth, a hurt mi. Babe, yuh know seh mi grow up, mi mother struggle wid mi, yuh know, 'cause mi mother never rich like him, yuh know. And him diss mi mother and mek mi have to lef because him have woman and ray, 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 and disrespect mi mother. Mi mother not even did know seh him man have woman and sitten a road. And a mi mother alone did send mi go a school and something, and late inna di picture, him man come in and him tell mi seh lef everything. Since yuh meet mi inna di last life, yuh couldn't seh mek yuh go change yuh will, bredda. Maybe nothing did come to yuh mind. But alright. Babe, a darkness mi a pray. Darker than yuh shirt right now. Mi corrupt right now. Mi top ball to look much tears mi waste. How him man gone and too mi a get connected to him man and seh mi father. Look much tears mi waste, baby, so mi a bawl and can't even eat and yuh dead and lef everything, yeah, everything. Everything, so. But mi seh mek yuh lef yuh house a Portland fi mi and gi her this house and then like come just come inna di picture. Alright. Mi vex. I understand. Mi vex, babe. So weh yuh seh wi a go do? Nuh like nothing a this, so dat mi tell yuh seh, babe, mi serious. A straight darkness. Come on. Yeah. Wi a go now. Straight. No, mi corrupt, baby, I tell yuh. As mi did a seh before now. Can buy, yeah. Come on, man. Look here. Mi get a sale fi di house. But mi tell di person seh a 35 mil, and di person seh him only have 30. Mi seh 33. Seh a 30 him have. Yuh see mi? We must can find 3 million, man. 3 million hard fi find, yuh know, fi certain people, yuh know. It's my business, I do. Mi know seh a business, man, but di thing is, so yuh a girl, yuh shoulda mek mi do di business. Look here, man. Di reason mi a go tek di 30 is because mi waan hurry up and lift up from dis place yah. And di business weh a go down here, mi a go mek somebody go and run it off, yuh see mi? Because mi nah go want it down here either. Yuh see mi? So, wi a come and come pay who fi get pay every 2 week or so, 'cause fi everything mi a go pay by. Yuh see mi? Pay who fi a go get one car though. But at least. Get one car, yeah. So mi a go tek di 30 money fi di place. And di furniture dem weh deh deh, mi just mek di person go on wid it too. Because everything deh up so already. But we a move wid it a go. We already have it already. Mek somebody move. But yuh know yuh have to charge him extra though. For what? True yuh nuh furnish. Mi just mek di person go on wid it and done. Big time we a lose, yuh know. I nuh lose, but how, mi nah lose. Because mi know seh mi get all a dis fi free, mi never work fi it. But yuh father work fi it, bro. Mi know seh want a sleepless night. I know that. But get all dis a table, yuh know far dis come from. Mi know that. Yuh come a gwaan like seh mi nuh know that. Yuh haffi value dem ting yah. 30 it is, 30. Mi cyaan seh nothing still, nuh, cause fi yuh place. Mi cyaan tell person 31, cause mi done tell him 30 already, cause 1 money more pon that, dem woulda. Mi shoulda deal wid di business. Mi just know seh dem a go and draw down price pon it. Look here, if a did yuh deal wid, people woulda No, if a mi, mi seh 35, a 35. Yuh mind mi all carry go 40. If a 35 mi want, if a, mi tell dem 40 million. If dem bawl, mi seh 35. A so yuh do business. Yuh understand? It done deh a 30 already and it nah move. Yuh see mi, as mi seh before, we get di sale fi higher than di price. Just listen to mi now, man. We get di sale fi di place already. So I think by tomorrow or so, we get, we organize fi move and something. Mek sure seh it a clear, it a clean. Mi get somebody fi come up and clean down di whole place. Mi nah sell nobody no place, yuh know. Yuh know when yuh clean down, everything haffi shine. Oh, no, sir, man, I do it. I help clean up today or something. Alright then. So mi a call mi sister and mek she know seh di place get fi sell. Yeah, man. I will just go up so, cause up deh so, big place. Mi did go up deh already when time mi did much smaller, but a long time. Remember how di place look, a long time. Remember where it too. Huh? Remember where it deh. Yeah, remember which part it deh. Mek sure yuh remember where it deh, cause yuh don't want go up deh go raas. Instead of yuh call mi sister, mi just go to her. Alright. Mi go to mi sister. So yuh good? Yeah, just come up. Yeah, mi know. Mi know yuh pay fi seh that. Alright then. Mi soon come back. But yuh work here. Oh boy. This is mine. Ah. Sister, wah gwaan? What's up? Yeah, man. Yuh know seh mi have good news though. Yes, hello. Yes, we sell it. Mi did a tell di person 35 million, but di person seh only have 30. So mi seh, alright then, mi a go work wid dat deh. Mi a get it furnished same way, yuh see mi? Collect a piece a food, yuh know seh 15 mil a fi yuh, 15 a fi mi same way. Mi a split it even. Di money inna di bank account weh daddy leave, mi a go split it equal fi di two a wi same way. So yuh know seh none a wi nah go feel, yuh know, bottom. And di business same way, half and half. And wi grow up so, half and half. Everything wi do inna life, half and half. Yuh see mi? I hear yuh, nuh, sis. So, yes, I can happy about it, so. Mi happy, man, but mi just deh yah wid deep meds 'cause mi miss daddy. Remember seh, just as mi get fi start know him, now yuh have him all yuh life so far. But mi just get fi start know him and dis happen. So right now, mi a tell yuh, mi tek it away. Tek everything away. Mi feel really, really deeply hurt. Like, it's a truth, yeah. It's a truth, a hurt mi. I tell yuh di truth, a hurt, a hurt different. Understand what yuh seh. Yeah. So yuh seh half, half, everything. So, I go buy one car. Yuh buy a car? Yeah. Yuh have driver's license, yuh can drive. Daddy teach yuh fi drive di car, then him must teach yuh. Dem know, so mi deh run him so long. But I nuh license, mi love. So, yuh can drive? Okay, yuh have a driver's license, right? Got to? Yuh need to look about that because yuh a go need that. Yuh buy one car fi yuh sister? I know mi a go buy, yuh a go buy, 'cause yuh a go have wealth also. Half, half. I know we need a car still, man. Need a thing fi move around with. Yuh come down here, bad. Come check pon di boat business. Yeah. Mi a plan if we can do one car business same way or Some business well, we can venture after di man weh feasible and make sense. But feel hurt, mi a tell yuh di truth. It's a truth, yuh hurt too deep, youth. Yuh just need di man, man just gone. So yuh nuh know how long mi nuh smoke and cut out smoke. Yuh know fi di smoke, youth. Did not eat. What a song yuh a sing? Just stop seh dat, no man. I told we. Yuh never fi share it still, fair is fair, yuh never fi share it. Mi know yuh kind for a long time still, 'cause when yuh meet mi, yuh welcoming and loving to mi. I love that. I love yuh same way, but everything just hit mi different. I feel everything hit mi different. Oh, yes, 'cause mi left mi boyfriend up so still, and mi tell him seh mi soon come out, so mi just come fi tell her dat, and mi a go leave, yuh know. So yuh go, yuh eat already? Sis, mi a tell yuh seh mi nah eat, mi nah do well wid dis, mi nah eat. Mi understand seh daddy gone, mi miss him also, but yuh can't just smoke and yuh nah eat nothing. Yuh fi tek care a yuhself. Dis cut deep. It's a truth, yuh hurt differently, youth. Like mi a try tell yuh, youth. Mi just meet di man, di mother miserable and something, nuff beat mi get, daddy nuh lick on him. Yuh nuh grow wid beating and dem something deh, like mi a try tell yuh, yuh know, youth. And yuh treat mi like a princess, yuh know. And mi just did see yuh get good treatment and go a good school and dem something and wear good shoes and mi see yuh pictures dem up inna yuh house and something. Mi nuh get dem di good life dem, mi youth. Mi a tell yuh di truth. Mi hurt. That's why mi a seh, why God do dis to mi? Mi haffi deh wonder why God do dis to mi. Mi haffi meet di man so. As mi meet di man, di man just drop out. Missing. A life still, just haffi go and work wid it, yuh see mi? So, as mi seh before, mi a come go back and mi leave mi boyfriend over deh. Sure. I pray now. Go and brother-in-law. Yeah, yuh know. Feel better? At later, yeah. Yeah, well, alright, sis, mi love yuh. Alright, love yuh too. Feel better? Feel better, babes. Feel better, babes. Mi nuh grow wid dis man and then and today, and today, and today, babes, yuh know mi nuh smoke how long and yuh see mi a smoke from weh day, babe. Mi nah eat and mi a maga down little by little, mi just a draw down, babe. Just lick mi chip, yuh know. Yuh know, yuh a come like mi now, yuh too dark, man. Yuh nuh see rub off pon mi? And dat mi a seh. So half and half. Mi want half and half. Mi want half a everything right through. All di car dem, babe, everything fi cut inna half. A so mi corrupt, mi a pree right now. Mi corrupt, mi corrupt, mi So, a dat she seh? She seh nuh split it half and half? Yeah, she seh dem owe she 30 million and she want 15. No good something like dat, man. Or everything yuh have to. What yuh mean by a good thing? A darkness we a pree. Babes, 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 look how much, baby, mi talk yuh business. Look how much man yuh kill and something and di girl fi dead and it's like. No, a because your sister and mi nuh want. Babe, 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 right now we a get everything. Listen to mi, I seh. Mi nah no problem fi do it, but dat yuh blood deh a go deh pon your hand. Mi nuh want yuh follow my path. Yuh see how mi dark, yuh see how mi nah sleep a night time. Mi nuh want yuh a deal wid dem sitten yah. That's why mi a try talk yuh out a it. If yuh look pon mi, look inna mi eye and tell mi seh dat yuh want deal wid it, mi nuh question yuh back. Babe, right now a darkness mi a pree. Mi want everything. Mi nuh want no half. Mi nuh want no likkle piece and no scribblings and no scrapings and no pot scrapings. Everything mi want, babe. And mi know yuh can come through fi mi, babe. Just mek it happen. It a benefit yuh head way, babe. Mi nuh care bout blood pon shoulder and blood pon, mi father never responsible dat when mi talk bout will. When yuh write out will and sign off will and lef mi out, and mi yuh pickney to have di same name, di same surname, weh yuh mean? Alright. Anything yuh seh, a dat we a do. Mi want go get married too. Or reach out and get married and tek yuh surname. Mi nuh even respect yuh surname anymore, babe. Dat mi a try show yuh. No problem. So when yuh want deal wid it? Anytime yuh ready, babe. Just a yuh, mi a seh a yuh, yuh know. Anytime yuh ready, everything deh pon yuh now. Tonight. If him man live. Yeah, man, likkle idiot bwoy live round so. Him a forget it today now. Alright, tell her, we nah go tonight. Tomorrow. Tomorrow? Tomorrow. Yeah, seh we so. Seh we, mi ready. Mi just fed up, babe. Mi fed up. Nothing at all fi mi. Yeah, everything, babe. Crazy, mi. Yeah, I get straight. Yeah, mi fed up. Mi fed up. Yuh know seh him just a come to inna house though? Nobody nuh link yuh. Yeah, dem link mi and tell mi seh dem want di place. Dem a forward fi di place today. Today? Today. Dem deh pon dem way? Yes. So, we need fi gear up and do weh we a do. So yuh know dat go. Mi nuh think wi bother go a Portland today or tomorrow. Wi just go book out one villa or somewhere and build back. 'Cause yuh know seh mi boyfriend, mi a talk mi boyfriend, mi sister boyfriend, and she live one place and wi nuh go interrupt dem or anything. If she waan forward a hotel, seh she can forward. So. No, so forward in. Yeah, oh? Forward in, wi go set up. Yuh know so? Then come on then, no? Get there. Just go on, go on before mi now. Yeah, lock the door, yuh know. No, mi just a push up di man. In case, man. No, right there, no, come in. Watch out, weh yuh, weh yuh, let mi go now. Let mi go. Oh boy. Alright, chap. Yeah. Feel one day. Just down pon di road though. Not too long, no long ago. Yuh soon forward? Yeah man, mi soon forward, man. Alright, mi a wait pon him then. Yuh know, mi nuh think she a forward back. Mi a wait pon him. Yuh call him now? Seh mi nuh have no credit, man. But she soon forward, man. Good, yeah, check, check, check. Eh? Yuh a seh yuh soon forward, then a seh yuh nuh soon forward, then a seh yuh soon forward. Which one? Yuh soon come or yuh nuh soon come? No, I just, she tell mi seh she soon forward, 'cause she call mi couple minutes ago, then she a seh she a go do one and two thing and do her nails and some likkle something, so, yuh know, it a tek amount of time. Stay deh pon. Which part she gone? Di police, she gone do her nails. Yo, mi tell yuh this. Mi know weh yuh a do. Mi know wah happen. Mi know seh a yuh and dem father deh pon di boat. Mi inna streets. So all along yuh see mi a go and gone round, mi know weh yuh a do. Which way yuh woman deh. Matter of fact, mi know weh yuh do to dem father. Can't go, man. Come, I don't know. Yuh hesitate fi answer. I mean, all if I mek up sitting and all like that, give away yourself. Weh yuh woman deh? Can't do her nails. Bredda, weh yuh, look pon money at all, dawg. Weh yuh a trouble with? Weh yuh a trouble with? No shit. So which part yuh woman deh? Tell her she deh. Which part she gone do her nails? If mi call yuh woman right now, yuh will pick up him phone? Yuh know what I'm saying? Mi tell yuh di truth. Mi tell yuh di truth. Murder her since evening. How much yuh murder her? 'Cause she get all a dem money deh, she nuh go know what fi do wid dem money deh. She get everything and she just waan waste everything. Yuh know seh if yuh never murder her, di whole a her legacy. If yuh never murder her, mi did a come over yah and kill yuh too, man. Dat mi come fi do. That's why mi a question, question. So. Dem a go kill it, do a wi? Yuh ears nuh work. Which part she deh now? Deh, she her body. Nobody see yuh? No, sir. Yuh sure? Car deh pon yuh house, yuh know. Yuh lock off deh. Everything is good, bro. So yuh evidence clean up, yuh phone burn up, everything. Yes, mi strangle her and something like that. How far yuh throw yuh body? Mi seh mi di car. Babe, mi come now. Wah gwaan, brother-in-law? Mi deh. So mi can plug in mi phone. Mi can plug in mi phone right now, so mi have a phone. But one some charge. Sweetheart, give me 1 second. Just ask one more question. So yuh holding di fort together? A wah gwaan now, babe? Hold on, man, hold on. Yuh holding di fort together? Yeah, man, yeah, I said. But mi nuh like how yuh hesitate fi answer, yuh know, dawg. Yuh mek mi nah no trust fi yuh. Yuh can't excuse the man, man. No, no, chill time, man. A man nuh hide nothing from mi, mi excuse, bro. A wah gwaan? Mi a go ask yuh again. Yuh holding di fort together? Yeah, man. Yuh kill yuh sister. But we a work with yuh. A dat's why mi come. Gwaan. Don't worry about it, man. So yuh nuh feel no way? Charlie, don't worry about that. Don't worry about that. Tell yuh, tell yuh. Unu did a plan fi kill her and kill everything. Mi did a plan fi kill yuh. But yuh help yuhself. Yuh help yuhself. Listen to wah mi a seh now. Yuh a idiot. Yuh cyaan see dat. So wah mi a go do? Sensible, babe. So wah mi a go do? Mi a go help yuh clean up di evidence, and mi a go help yuh hide di body. 'Cause it obvious. Matter of fact, yuh see how when yuh kill mi father pon di boat, yuh nuh do it good. And more than one man come to mi and fail mi when dem call. Dat show seh yuh know fi hide evidence. So mi a go help yuh do dis because mi waan one cut. Mi a give yuh 500,000 out a 50 million. So what happen to your house? So what happen to your house, babe? Ask him what happen to your house. What happen to your house? Di people dem did call mi and tell mi seh dem nah, dem get something else cheaper. Yuh see seh yuh a idiot? No, no sense. Yuh see seh yuh a idiot? Tell her. A nuh mi deh a deal with business, nah, she. And mi a deal with it now. Yuh get wah mi a seh? And mi a sort out everything. And mi a deal with it now. Yuh get wah mi a seh? After mi sell di house, mi a give yuh 500,000. Nuh business weh yuh waan do with it. And yuh nah know how much dat sell for. Yuh get wah mi a seh? Right, so that is it. 'Cause right now, mi haffi use money and clean up yuh evidence. Yuh nuh so sensible, babe. Yuh cyaan see it. Cyaan. Yuh should bleed. Wait, so strangle her? Mm-hmm. So weh body deh? Carry run her back. Run her. Baby, come make a little sense now. A night, a night yuh do it, yuh know? Or day? Could be night since evening. Wah yuh do with him phone? Dash weh. Go fi yuh phone, man. Mi go look for one in there. Phone. No, no, tan, tan, tan. Go in there, so mi waan chat to mi man a likkle bit. Come here, man. Oh, so yuh know man seh fi move, move, mi man talk, yuh know, fi talk more one time, yuh know. Mi trust di bwoy, yuh know. Di bwoy look like him sorry seh him kill him. After, after. But fi di time being, although mi nuh trust him, we a work wid him, just yuh see. We a work wid him and give him a cut a di money. After we sell di house, we just give him some a di money. Yeah, give him some a di money and make sure seh him good. 'Cause him help we get di job done. Alright, so we can agree upon dat then. Even better fi we, babe. Alright. Yo! Yo! Mi glad she did this. I don't miss her. Her daddy wicked. Wicked. So, yuh alright? Yuh nervous? I want to go down. Sure yuh good? Everything good. Yuh sure yuh good, brother? Hey, no more shaking, yuh can't talk to nobody and tell nobody nothing, yuh know. And then yuh have regrets? Better make sure yuh nuh coke out di thing and all dat. Anyways, anyways, anyways. Give mi people number, yuh call dem. How much dem did a buy for originally? 30 million. Mi give him fi 25. Yuh cyaan find a better deal. 25, man. Yuh nuh hear seh a 500,000 yuh a get? Mi man talk one time, because mi man talk one time, I get that. Baby, mi a talk to baby. But out Just hold on, sweetheart. Just, I make that one best time. Give mi people dem number. Back to back phone inna yuh face. Can't move like yuh nah Yo, yuh number dem not charge it. Hold on, babes. Go wash up dem plate. Where are they? Wash up dem plate. Yeah, dirty house and carry man, yeah. Right. Hello. Alright, good day. Yes, we a sell di house weh unu give mi value. Mi understand seh unu must find a better deal, but mi and mi co-worker dem, well, mi associate dem, we decide seh we a lower price to 125. Mi nuh know if unu interested, but we seh we did like it, and we really waan get piece a it, so we willing fi drop our price and hope we can come to a conclusion. Alright, yuh excited? Yeah, we can meet today and discuss di paperwork. Alright. Yo. Yo. Money deh pon di line. Mi a buss yuh, yeah? Mi a buss yuh. Yeah, man, mi a buss yuh. Mi a buss yuh, man. We link up back inna di day, yeah? I got my phone, baby. Alright. That's all. Hello. So what's going on? Toga. Toga. Oh, oh. What yuh want to do a funeral? Okay, just text me the information, alright? Let me say something, call them back. Yeah. So, Yo. Yeah, I know that. Why pray? Yeah. Alright, so tell her. People dem call. Yeah, some account. Mi deal wid everything. Mi end up get it sell fi 27. Mi a give yuh 5 mil. Yuh good wid dat? Yeah, man, I'm good. Sure. Yuh good wid dat, babes? Yeah, of course, baby. Yeah, we bring her in this now. I mean, yeah. Yo. I'll make it slide. Watch your mouth. Watch your mouth. 4 million I get. Think man a bwoy, yeah, but watch mouth, man. 3 million I get. Seh something again. Anyhow, mi deal wid it. And everything sort out. Di money fi wire today. Matter of fact, it wire already, but it nuh reach mi account yet. Dem send mi receipt and something. So probably next hour or two. By dat, we just, weh yuh a mumble about seh? Hey, weh yuh a seh talk up, go on. And a mi a chat to, nuh true? Mi nuh like him, yuh know, babe. Yeah, something about him off. Mi nuh like him. Something off wid him, too, but We a watch yuh, yuh know, we a watch yuh very keenly. Just make sure yuh hold him out and shorty. 'Cause man like yuh can't survive a jail, and tell her dat. But yuh have nuff link a jail. Yuh nuh have no link. Not even a link pon yuh chain, dog. Yuh want mi survive? Yuh survive fi yuh bottom, I see. But listen to mi, so. Everything sort out. Money fi reach inna account. Mi a give yuh fi yuh cut it. But people dem a want fish inna fish again. Oh, no, no fish, father. Respect just di same, though. But man, no, the snapper fish, yesterday mi go out pon my man nuh eat fish. Mi good, man. Mi nuh too tek fish from people. But and I make sure yuh nuh chat off yuh mouth. Mi see yuh move like yuh nuh have no sense. No, yeah, they, yeah, come by, put your hand on feet. No, yeah. Yo, yeah. Yo. Dem bombard. Daddy. Weh yuh do up so? Daddy, Daddy. Yuh know how much look mi look fi unu? Yuh call how long and get yuh. What? Yeah, wi a call yuh fi how long now, much weeks, man. Wi think yuh dead. Yuh call mi and nuh get mi? Yeah, mi deh alive. Mi see dem seh wid dis a bwoy, yuh waan shoot mi off a, yuh really shoot mi off a boat, youth. Mi nuh shoot him off a no boat. But yuh really shoot mi off a boat, youth. Dis a bwoy weh mi raise, daddy. Teach him bout di street. No, yeah, dis a man yah apart from dem a look up. Bredda, mi man mek a flex, daddy, fi go out pon di ocean, bredda. From mi likkle. Slide down then mi turn back seh mi nuh see yuh. Yuh slide, youth, I see yuh wicked and lie, youth. Father, what? Dis a man a shoot mi off a boat. What? Yo, a mercy a God, man, mi nuh dead inna daddy. Bredda, a funeral wi deh a plan, mi father. Bredda, mi seh it's a good thing mi coulda swim, youth, before mi turn big man, daddy. Yo. Dis a bwoy weh mi teach him. From, youth, yuh bredda. Dead bwoy, yuh nuh know. Yuh just don't know it yet. So yuh waan deal wid it? Yuh waan call police or what? Call police! Daddy, if mi couldn't swim, mi nuh living right now. If yuh come talk, daddy, dis a youth weh waan tek mi wealth, yuh know, father. Mi nuh intentional. Yo, yo, a 6 feet mi go down inna di water, yuh know, daddy. And mi find out myself, mi haffi come up, yuh know, father. Bredda, mi a chat bout, wi a try find out wah gwaan, yuh know. And yuh tell mi seh yuh couldn't tell wi seh a dat gwaan. And yuh a tell mi bout. And dis a bwoy siddung a so wid mi daughter. Yo, weh yuh sister deh? Weh Brittany? Weh Brittany? Him kill Brittany. What? Him, him. Him kill Brittany. Kill Brittany? Yeah. Come here. Mi nuh do nothing like dis a man yah. Yuh try fi kill mi and yuh kill mi daughter, youth. Yo, siddung, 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 siddung. Mi nuh do nothing like dis a bwoy. Dis a man yah. Kill mi daughter, bwoy. Dis a man yah who? And him. Him who? Him who? Him who? A lie, a lie. Nothing nuh go on, a lie. Him who? Him who? Him know everything. Dis a youth yah. Yuh know, yuh know. No, wi a look fi yuh how long and him kill sister, daddy. Yo, mi daughter deh so, mi nuh buss yuh head right now, mi nuh youth. So yuh gotta stay, bredda. Bredda, much thing mi give yuh, bredda. Come tell dem a sell yuh house right now. Who sell mi house? Him. Oh, if sell yuh house, sell yuh house. Sell di man house, tell di man di truth. Two a dem. Di two a dem plan up fi kill yuh daughter. Daddy, a lie. Daddy, a lie. Di two a dem, him too. Him too. Dis a man weh kill yuh, bredda. Him a sell di house. Weh seh? Dis a man weh kill yuh daughter. Yo. Bredda, yuh come like a madman, father. Oh, dis a man weh kill yuh. Yuh go out yuh own flesh and blood. Yo, watch yuh nuh grow wid mi, mi nuh even trust a certain way inna mi daughter. Weh Brittany deh? Him bury him and put him on him back. Bury Brittany on her back. Yeah, him kill him and him. Dis a bwoy haffi bury on her back too. Dis a bwoy haffi bury on her back too. Weh mi shovel deh? Weh mi shovel deh? Bwoy waan tek over mi family and tek over mi wealth and tek over everything. Huh? Youth, youth, just deal wid di thing. Right, youth. Bwoy kill mi daughter. Dis a bwoy yah. When mi teach yuh everything, I seh, yo, Father God, mi shoulda listen to yuh, yuh know, man, when yuh tell mi seh, yo, don't help out dis a likkle black bwoy yah, yuh know, man. 'Cause mi mother tell mi seh anything too black nuh good, yuh know. Eh? Look weh yuh mek mi haffi kill him now, man. Youth weh mi raise, carry him a sea. Eh? Teach him shore from ocean. And di youth really grow and mek mi haffi do dis for. Go see her, mek I go back and go see how mi daughter dead and see if dis a bwoy yah dead again. Coloring Book TV to di world. Big up unu self, yuh know, unu made it to di end of di movie, yuh understand? So, mi just want unu do di main thing fi mi, weh mi always a ask unu. Like, share, comment, subscribe. Tell a friend bout Coloring Book TV. Tell unu family, tell everybody bout di channel yah, 'cause di channel deh a run di place right now. Yuh understand? So as mi seh, subscribe. Yuh know seh fi subscribe, it free. Yuh understand? So yuh see di red button deh, unu just press it. Yuh understand? So many more movie a forward. Big up unu self. Coloring Book TV to di world. Boom!